Azul, azul, akka tettwalim, tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel yewwḍen iḍelli ɣer Qsenṭina bac ad theggi timlilit-ines uzekka ɣef 4:45 dinna deg unnar n Ḥemlawi. Dakini akka tettwalim d aɣmis Compétition i d-yewwin ass-agi n wass n lexmis, anda d-nnan belli tamdint Tqendyar neɣ Tqendart, bien sûr, d tinna ara yessalin la JSK ɣer le podium. Tettwalim dakini Almeida-inek iweṣṣa imyuraren bac akken ad ǧehden mliḥ ad qablen tilufa. Voilà, akka t-id-wwin dakini. Constantine, un pont pour le podium. Voilà, ma le classement, akka tettwalim, la JSK attan deg umkan wis 6. Tanemmirt-nwen, ar tufat.